So koj puas muaj li qhov story pav hab? Yog kuv xav qhov ntsoov tas peb yuav tsum tau tham ntsig txug muaj tej paab nws ncaws npas tau zoo hab na peb. Kuv mas kuv tseem ncu txug paab Georgia. Georgia mas yog ib paab ncaws pob kws puab siv kwv tij hab puab siv ob peb tug phooj ywg sab nraud kws txawj ncaws pob los nyob hauv puab paab, nrug puab paab kwv tij. Nws yog Southern Wing, nws yog Georgia. Georgia mas nws peb yuav tsum ncu rau no puab muaj rau kwv tij na. Rau kwv tij tsis yog qis taub, puab yuav tsum tsib cuaj yias sau xwb na. Peb cov tsib plaub ces txhob mas nrug puab ces siv taub hau puab nrog tuag. Zug los puab muaj luj, sab los sab. Ces puab rau yam no, thaum twg puab xav yeej ces puab rau yam no nyob kawg defense tag nrho. Peb yawm nyob kawg nrog ua ntej ntawm lub goal ob yawm peb yawm sib caum npas xwb ces koj tseev xyeeb npas na. Koj tseev xyeeb lub npas koj yuav xyeeb tsis dlhau, koj tua sib zus tawm lawm, koj tua ncaj tus goal li nteg xwb. Yog koj tua ncaj tuab neeg puab tso taub hau nrau xwb ces koj tib, Georgia mas yog paab kws koj noj nyuaj heev na. Koj noj tej lub lucky. Qhov ntawd yog qhov kuv pum hauv paab Georgia puab lib, yog tas puab muaj ob peb tug kws cov dummy kws haib haib paab puab hab na. Kuv xav qhov ntsoov tas tej Georgia nws yuav mus tau dleb heev, tab sis somewhere somehow cov tuab neeg kws paab Georgia no los yog thiaj Georgia lub hom phaj na, puab nqug tsis tau cov tuab neeg kws raws li puab nyam na. Puab nqug tau cov tuab neeg kws li luag li nyam xwb ces koj luag nyam li luag lib, luag tsis lib koj thaj li. Ces thaum kawg ces nws mus tsis tau. Kuv saib mus zoo li Georgia nws muaj ntsis lib ib yam li paab Argentina ncaws lub pas dleb xwb, ib tug ib noj xwb. Ib lub nplam noj ib lub lawm Georgia na. Ncu qhov ntsoov na Georgia no ib noj ob ces defense tau twg yeej tsam ces yeej dlawb dlawb xwb. Qhov ob tuaj no mas kuv xaav pav txug paab Providence los yog paab Hmoob Eastern na. Puab paab no kuj yog ib paab tuab neeg kws ncaws pob zoo hab, puab yog khoom sab Eastern ntev xyoo lug lawm. Tab sis thaum lub sij hawm twg puab tau tuaj Singapore, puab kuj yog coj tus tuab neeg qhov ub qhov no tuaj. Peb kuj tuaj ncaws npas ib zag yog sawv yog xyoo kws nyob pem Singapore kws puab tsis muaj tournament nyob pem na. Xyoo qhov yog paab Hmoob Eastern tuaj touring, puab tuaj ncaws pob xub cov Hmoob Minnesota. Peb mos na, peb mos na, paab Eastern no yeej tag nrho. Kuv kuj nyob huv ib tug hab, kuv yog tus kws puab yeej tag puab mus txug tim puab vaj puab tsev, puab kuj hu tej phom kom peb mus tsum puab noj nyuj. Tab sis peb kuj tas dleb dlauj ces puab rau sab puab noj puab ua kev zoo sab xwb. Tej qhov no ua rua paab Eastern no kuj nrov yeej ntuv, rua tas muaj ob peb tug tuab neeg kuv paub nyob huv, puab kuj nyam peb heev, peb kuj tau paab. Xab mais hais tias Eastern yog from Rhode Island, ces puab recruit koj hab, ua ntej koj tsis lug rua Detroit. Qhov no mas twb tom qab no kuv twb nyob Detroit lawm. Tab sis thaum peb paub tas Singapore tsis muaj game na, Singapore tsis muaj game lawm ces tab sis paab Hmoob Eastern no has tas puab yeej yuav moog li na. Ces puab tuaj ces peb cov nyob sab no ces mej tsis moog ces nrug peb na. Ces yog li ces kuv nug puab tas es tsis muaj tuab neeg ncaws los kam los tsis muaj los kuv txug peb mus thaab puab ncaws xwb. Ces tej zag cov Singapore puab kuj npaj tsis tau, tej zag puab cov tuab neeg kws puab xaav kom tuaj ncaws tsis tuaj lub sij hawm ces puab kuj npaj tsis tau zoo pes tsawg. Tab sis peb mus ncaws xyoo qhov Eastern kuj yog nws ncaws tau zoo rau tas peb coj Zeb Pug moog ne, ces puab paub Zeb Pug heev. Xyoo ko yog xyoo tsi? Kuv tsis nej no, xyoo no kuv tsis paub lawm. Late 80s? Early 80s, maybe 86 tej xwb na. Puab tsis paub, puab paub Zeb Pug zoo xwb, ces puab tuav Zeb Pug xwb, puab tsis paub tus Zeb Yaaj. Tus Zeb Yaaj yog tus tua cov npas noj ntau lub heev. Tus Zeb Yaaj, tus Zeb Yaaj, Zeb Tub Looj Yaaj xwb mas. Nws yog ua rua paab Rhode Island kuj yog muaj meej ib nyuag ntu. Tab sis tom qab no puab kuj tuaj tsis tau lawm rau tas nyob dleb dlhau ces puab yuav tuab neeg nyob taug kev tuaj paab puab na. Ces peb pheej moog txhua xyoo ces puab recruit tsis tau peb li. So xyoo kws tuab neeg tsis moog li ces puab txhad recruit tau peb moog. Ces ob qho no mas yog ob qho kws stuck nyob kuv lub taub hau kws kuv pum tau tas ncaws npas muaj nuj nqes mas yog zoo li ntawd.